Selamat datang di Pojok Santai. Sebelum Anda mendengarkan audiobook ini, kami menginformasikan bahwa channel ini adalah review audio dari buku yang ada di Indonesia. Untuk membaca keseluruhan buku ini, kami menyarankan membeli buku aslinya di toko buku kesayangan Anda, baik offline maupun online. Keberadaan channel ini dimaksudkan untuk membantu Anda mendapatkan pengetahuan dari buku-buku kesayangan Anda. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen. Selamat datang di Pojok Santai, channel khusus yang membahas komik dan novel dengan cara asyik. Saat Bupati Sentot Sastra tengah memimpin pencarian anaknya yang hilang, tiba-tiba saja muncul seorang pemuda gondrong yang membawa peti besar. Siapakah pemuda gondrong itu? Langsung saja disimak video berikut ini. Pemuda berambut gondrong membentak kusar Manusia tolol, keblek, sedeng. Orang datang baik-baik malah disambut dengan ujung senjata gila betul. Makian ini tentu saja membuat Sento Sastra dan kelima belas anak buahnya menjadi semakin ganes dan kalap. Bagi mereka, tidak bisa, tidak pemuda asing itulah yang telah membunuh dan merusak kehormatan Galu Warsi. 17 senjata berlomba-lomba menderu dahsyat menggempur si pemuda. Pemuda itu dalam setengah jurus saja sudah terkurung rapat manusia-manusia Apakah kalian tidak mau hentikan serangan dan beri kesempatan aku kasih keterangan? Angkurap, mampuslah. Damprat Sento Sastra dan sepasang pedangnya membacok dari dua jurus yang berlawanan. Sedang 15 golok anak buahnya saling berlomba mencari sasaran di tubuh si pemuda. Manusia-manusia tak tahu diri. Jika kalian tidak mau hentikan kegilaan ini, jangan menyesal. Si pemuda membentak laksana geledek, keluarkan satu siulan aneh yang menusuk dan menyakit dan menyakitkan liang telinga. Dalam kejap itu pula, tubuhnya pun lenyap dari pemandangan. Sepasang pedang sento sastra dan 15 golok anak buahnya membabat angin kosong, saling bentrokan satu sama lain dan menimbulkan suara nyaring. Bunga-bunga api bergemerlapan mendengar suara ributnya bentakan-bentakan mendengar suara berkecamuk senjata di halaman rumah karsiwarda istri bupati sento sastra terkesiap dia hentikan tangisnya dan dengan senggak-sengguk lari ke langkan betapa terkejutnya sewaktu menyaksikan suaminya dan 15 orang pembantu kadipaten tengah mengeroyok seorang pemuda berambut gondrong tak dikenal yang hanya bertangan kosong dan terpaksa berkelebat kian kemari guna mengelakkan serangan-serangan yang sangat ganas itu. Belum habis herannya, Karsiwarda melihat pertempuran yang berkecamuk itu, maka dua matanya yang telah sembab karena menangis membentur pada sebuah peti besar yang terletak di tanah. Sementara itu, lubang hidungnya dirambas oleh bau busuk yang tak dapat dipastikan dari mana asalnya. Sentos sastra dan anak-anak buahnya mana mau ambil peduli peringatan si rambut gondrong. Malah dia memerintahkan agar menggempur pemuda rambut gondrong itu lebih hebat lagi. Dasar bodoh, dasar geblek, buta mata. Maki si pemuda sambil berguling di tanah di papan besar penutup peti. Ayo, manusia-manusia keblinger, majulah. Dan ketika Sentos Sastra bersama pembantu-pembantunya masih juga kalah penyerang, maka si pemuda lemparkan penutup peti itu ke arah mereka. Santa Sastra cepat melompat ke samping, tapi tiga orang pembantunya yang tak sempat mengelak terjerengkang di tanah sewaktu dada mereka dilabrak penutup peti. Dengan bertolak pinggang dan sambil tertawa-tawa, si pemuda rambut gondrong berkata mengejek, Hai masih, bu, masih buta mata gelap pikiran, silakan maju lagi. Rahang sento sastra bergemelatakan, mulutnya mengeluarkan suara menggeram. Bupati Kaliurang ini berteriak keras, bentuk barisan roda maut. Maka kedua belas anak buahnya segera bergerak cepat membentuk lingkaran. Sekali bup bupati itu berteriak memberi isyarat, maka kedua belas orang itu pun bergeraklah berlari-lari cepat dalam lingkaran yang makin lama makin menciut. Sedang senjata masing-masing membabat dari dua belas jurus diseling dengan tikaman atau tusukan dan diperhebat oleh kiblatan sepasang pedang bupati sentot sastra. Pakaian putih dan rambut gondrong si pemuda berkibar-kibar oleh sambaran senjata. Debu dan pasir, penerbangan ke udara, sedang barisan roda maut semakin menciut juga. Orang tolol memang susah dikasih pelajaran kalau tidak digebuk. Berbacotlah sepuasmu manusia! Lah. Sebentar lagi tubuhmu akan berkeping cerai. Berai, teriak sento sastra! Baru saja ia habis berkata begitu, si pemuda bersiut nyaring. Tubuhnya berkelebat dua kali. Suara seperti orang tercekik terdengar susul menyusul. Dan sewaktu Sento Sastra merasa bahwa cuma dirinya saja kini yang sendirian mencak-mencak mengirimkan serangan, maka laki-laki ini segera melompat keluar dari kalangan pertempuran. Kemudian, bila dilayangkan pandangannya berkeliling, maka tiada terkirakan kagetnya. Kedua belas pembantunya berdiri laksana patung tak bergerak-gerak, karena masing-masing mereka sudah kena ditotok oleh pemuda yang sangat lihai itu. Nyatalah bagi Sentosa Sastra, bahwa pemuda itu tinggi sekali ilmunya dan bukan tandingannya. Kalau saja dia ingin mencelakai diri dan orang-orangnya, pastilah tidak sukar bagi pemuda itu untuk melaksanakannya. Namun gelap mata karena menyangka keras bahwa pemuda itulah yang menjadi pembunuh anak kandungnya serta menamatkan pembantu-pembantunya di tikungan jalan antara Kaliurang dan Kali Progowetan. Ditambah lagi, saat itu istrinya Karsiwarda dilihatnya lari menghambur dan menubruk peti di mana mayut Galuwarsi terbujur dan berteriak-teriak macam orang hilang ingatan. Maka, meski dua belas anak buahnya ditotok tak bergerak, meski tiga lainnya menggeletak pingsan, namun Sento Sastra tetap membara dadanya ...tetap berkobar nyalinya untuk dapat membunuh menamatkan riwayat si pemuda. Karenanya, di saat pemuda itu berdiri tolak pinggang dan tertawa-tawa... ...Sento Sastra segera menyerbu kembali dengan sepasang pedang ungunya. Permainan sepasang pedang bupati kali orang itu memang patut dipuji. Nyatalah nyatala bagi Sento Sastra bahwa pemuda itu tinggi sekali. Apalagi kini dia mengeluarkan jurus-jurus simpanan yang sangat diandalkannya. Dua gulungan sinar ungu yang laksana sepasang naga membungkus sekujur tubuh pemuda rambut gondrong dari atas ke bawah. Namun agaknya, walau bagaimanapun kehebatan ilmu pedang sang bupati, walau bagaimanapun lihai dan suka diduga tipu-tipu ilmu silatnya, tetap saja dia tak dapat menghajar si pemuda. Jangankan menebas atau membacok tubuh lawannya, menggores atau merobek bajunya saja pun Sento Sastra tidak sanggup. Hei, Bupati Sento Sastra, seru si pemuda. Apakah kau masih gelap mata mau meneruskan pertempuran ini? Iblis neraka, tutup mulut. Sebelum kutubas kau punya batang leher, sebelum kucungkil kau punya jantung dan hati, pertempuran ini sampai kiamat pun tak akan kuhentikan. Wish hebat sekali nyalimu. Memuji si pemuda sejujurnya, namun mimiknya melontarkan senyum sinis. Tapi aku dan kau tiada permusuhan, mengapa mesti bertempur begini rupa? Tidak ada permusuhan bapak moyang setanmu. Bentak sentuh sastra penuh beringas. Anakku, kau rusak kehormatannya, lalu kau bunuh. Tobat, tobat. Si pemuda pukul-pukul keningnya dengan telapak tangan kiri. Justru aku datang ke sini untuk mengantar mayat anakmu yang kutemui di bukit. Eh, malah-malah aku yang dituduh jadi pembunuh. Dituduh tukang perkosa. Tobat. Tak usah membual atau jual mulut. Is, siapa membual? Siapa yang jual mulut? sesudah melakukan perbuatan terkutuk, kau pura-pura berbuat baik dan cuci tangan kan? Eh buset, si pemuda garuk-garuk kepala dan mengomel. Kalau tahu bakal ketiban pulung begini, tidak mau aku susah-susah bawa mayat kau punya anak kemari bupati. Sudah, tak perlu banyak lewel pokoknya kau harus serahkan batang lehermu. Teriak Sento Sastra dan serentak dengan itu kembali dia menyerbu si pemuda yang diserang geleng-gelengkan kepala. Bagaimana kelanjutan serangan penuh amarah Bupati Sento Sastra kepada pemuda gondrong yang tidak dikenal itu? Temukan jawabannya di video selanjutnya hanya di channel Pojok Santai. Segera subscribe dan tekan tombol lonceng untuk mendapat notifikasi video terbaru dari kami. Terima kasih dan sampai bertemu kembali.